Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma iftah 'alaina futuhal 'arifin bi hikmatik وانشر علينا رحمتك وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. Kitabu Ahkamis Salati. Ai hadza, adapun ini ialah kitab tentang hukum-hukum salat. Wahia lughatan, adapun salat secara bahasa, ad-du'a'u ialah bermakna doa. Wa syar'an, sedangkan menurut syara' kama sebagaimana keterangan qala Rafi'i, yang berpendapat siapa Imam Rafi'i, aqwalun ialah beberapa ucapan, beberapa perkataan, wa af'alun dan beberapa pekerjaan. Muftatahatun bitakbiri, yang dibuka dengan takbir. Muhtatamatun, yang diakhiri bitaslimi, dengan salam. Bisyara'ita maksusatin, dengan beberapa syarat yang tertentu secara spesial. As-salatul mafrudatu, adapun salat yang difardukan. Wa fi ba'din nusakhi, dan ialah di sebagian beberapa naskah, adapun redaksi as-salawatul mafrudatu. Khamsun, ialah ada 5. Yajibu kullun minha, yang wajib apa masing-masing minha dari khams. Bi awalil waqti, di awal waktu, wujuban muwassa'an, dengan wajib yang waktunya diluaskan. Ila an yabqa minal waqti, sampai bersisa dari waktu, ma apa sesuatu, yasa'uha, yang memuat apa emaha kepada salat. Fayadiku, lalu sempit apa waktu, hina idin ketika itu. Yang pertama az-zuhru, ai artinya salatuhu, salat zuhur. Qala Nawawi, berpendapat siapa Imam Nawawi, summiyat bidzalika, dinamai apa salatuhu bidzalika dengan zuhur, li'annaha zahiratun wasatun nahari. Karena sesungguhnya salat zuhur ialah zahiratun, jelas, wasatun nahari, di pertengahan siang. Wa awalu waqtiha, adapun awal waktunya salat zuhur ialah zawalu ay mailu syamsi, condongnya matahari, an wasatis samai, dari pertengahan langit. La bin nazari, tidak dengan menggunakan pandangan, li nafsil amri, terhadap esensi urusan. Bal, akan tetapi, 5, terhadap sesuatu yadharu, yang jelas, lana bagi kita, yadharu, yang nampak apa lana bagi kita. Wa yu'rafu dzalikal mailu, dan diketahui apa condongnya matahari tersebut, bitahawuliz zilli, dengan berubahnya bayangan, ila jihatil masyriqi, ke arah timur, ba'da tanahi kasrihi, sesudah berakhirnya qasrihi, pendeknya al-zilli. Alladzi huwa, yang huwa adapun alladzi, ghayatu irtifa'i syamsi, ialah merupakan puncak naiknya matahari. Wa akhiruhu ay waqti zuhri, adapun akhir waktu zuhur ialah idza sara, apabila telah jadi, zillu kulli syai'in, apa bayangan setiap sesuatu, mitlahu, ialah sepadan dengan kulli syai'. Ba'da ai artinya ghairi dhilli zawali, selain bayangan zawal.
selain bayangan tergelincirnya matahari. Wa dhillu lughatan, adapun dhil secara bahasa maknanya ialah asitru, tabir, tutup. Taqulu, kamu mengatakan, ana fi dhilli fulanin, adapun aku ialah berada di bayangannya si fulan. Ai artinya sitrihi, di balik tabir fulan. Walaysa dhillu, dan tidak ada adzillu apa bayangan, ada masyamsi ialah tidak adanya matahari. Kama sebagaimana keterangan qad yutawahamu yang diduga apa ma, bal akan tetapi huwa adapun adzillu amrun wujudiyun, ialah merupakan perkara yang ada, yakhluquhullahu ta'ala, yang menciptakan kepada amrun siapa Allah Ta'ala, linaf'il badani, untuk manfaat bagi badan, wa ghairihi, dan lainnya badan. Wal asru, kemudian yang kedua salat asar, ai artinya salatuhu, salat asar. Wa summiyat, dan dinamai apa salatuhu, bidzalika dengan asar, limu'asaratiha, karena mendekatinya salat, waqtal ghurubi, kepada waktu terbenamnya matahari. Wa awal waqtiha, adapun awal waktunya salat asar ialah az-ziyadatu ala dhillil misli, az-ziyadatu lebih, ala dhillil misli, atas bayangan sepadan. Walil asri khamsatu awqatin, ialah bagi asar adapun 5 waktu. Ahaduha, adapun salah satu dari khamsatu awqat ialah waktul fadilati, adalah merupakan waktu fadilah. Wa huwa, adapun waktul fadilah, fi'luha, ialah melaksanakan salat awalal waqti, di awal waktu. Wa tsani, adapun yang kedua waktul ikhtiyari, ialah disebut dengan waktul ikhtiyar. Wa asyara lahul musannifu, dan memberi petunjuk lahu terhadap waktul ikhtiyar, al musannifu siapa musannif, biqaulihi dengan pernyataan musannif, wa akhiruhu, adapun akhirnya waktul asri, fil ikhtiyari, di waktu ikhtiyar, ialah ila dhillil mislaini, sampai ila dhillil mislaini, sampai 2 kali lipat bendanya. Bayangan itu sampai 2 kali lipat. Bayangan itu sampai 2 kali lipat bendanya. Wasalisu, adapun yang ketiga waktul jawazi, ialah waktul jawaz. Wa asyara, dan memberikan petunjuk lahu terhadap waktul jawaz siapa musannif, biqaulihi dengan pernyataan musannif, wa fil jawazi ila ghurubi syamsi, dan waktu jawaz itu sampai terbenamnya matahari. Warabi'u, adapun yang keempat ialah waktu jawazin bila karahatin, waktu jawaz tanpa adanya kemakruhan. Wa huwa, adapun waktu jawaz bila karaha, min masiri dhilli, ialah sejak jadinya bayangan, mislaini, ialah 2 kali lipat, 2 kali lipat bendanya, ilal istirari, sampai menguningnya matahari. Wal khamisu, adapun yang kelima waktu tahrimin, ialah waktu tahrim. Wa huwa, adapun waktu tahrim, takhiruha, ialah mengakhirkan salat asar, ila an yabqa, sampai bersisa, minal waqti, dari waktu, ma apa sesuatu, la yasa'uha, yang tidak memuat, apa maha kepada salat. Wal maghribu, dan yang ketiga salat maghrib, ai salatuha, artinya salat maghrib. Wa summiyat, dan dinamai apa salat maghrib, bidzalika, dengan maghrib, li fi'liha, karena dilaksanakannya salat maghrib, waqtal ghurubi, di waktu terbenamnya matahari. Wa waktuha, adapun waktunya salat maghrib, wahidun, ialah 1. Wa huwa, adapun wahid, ghurubus syamsi, ialah terbenamnya matahari. Ay artinya bijami'i qarsiha, dengan seluruh porosnya syamas. Wala yadurru, dan tidak mudarat, baqa'u
syu'ain apa tetapnya sinar, ba'du sesudahnya, wa bimiqdari ma dan dengan memperkirakan sesuatu, dengan ukuran sesuatu, wa bimiqdari ma dan dengan ukuran sesuatu, yu'adzinu syakhsu yang melakukan azan siapa seseorang, wa yatawaddau dan berwudu siapa syakhs, au yatayammamu atau bertayamum siapa syakhs, wa yasturu dan menutupi siapa syakhs al-aurata akan aurat, wa yuqimus salata dan menegakkan siapa syakhs as-salata akan salat, wa yusalli 5 raka'atin dan salat siapa syakhs akan 5 rakaat. Wa qauluhu adapun pernyataan musannif yang berbunyi wa bimiqdari ma ila akhirih, wa bimiqdari ila akhirih sakitun ialah gugur min ba'di nusakil matni dari sebagian beberapa naskah salinan matan. Fa in qadal miqdarul madhkuru maka apabila telah selesai al miqdarul madhkuru apa ukuran yang disebutkan, apabila telah berlalu apa ukuran yang telah disebutkan berlalu, hilang, lenyap, kharaja maka keluar waktuha apa waktu maghrib, waktu salat maghrib telah keluar. Hadza huwal qaulul jadid, ini adalah merupakan, adapun ini ialah qaul jadidnya Imam Syafi'i, wal qadimu dan qaul qadim. Wa rajjahahu an-Nawawi dan mengunggulkan siapa Imam Nawawi hu kepada al-qadim, anna waqtaha kepada sesungguhnya waktu maghrib, yamtaddu ialah terus memanjang, ila maghribi syafaqil ahmari sampai terbenamnya mega merah. Wal isya'u kemudian berikutnya salat isya bikasril aini dengan kasrahnya ain, mamdudan dengan dipanjangkan. Ismun ialah nama li awwali zalami bagi awal kegelapan. Wasumiyati salatu dan dinamai apa salat bidzalika dengan salat isya, li fi'liha karena dilaksanakannya isya, salat isya fihi di dalam zalam. Wa awwalu waqtiha adapun awal waktunya isya ialah idza ghaba apabila telah hilang asyafaqul ahmaru apa mega merah. Wa ammal baladul ladzi adapun daerah alladzi la yaghibu yang belum terbenam, yang tidak terbenam, yang tidak hilang fihi di dalam balad asyafaqu apa mega fa waqtul isya'i maka adapun waktu isya fi haqqi ahlihi bagi di dalam haknya bagi penduduk balad atau alladzi an yam dia ialah berlalu ba'dal ghurubi sesudah terbenamnya matahari, zamanun apa masa, yagibu yang hilang fihi di dalam zaman, syafaku aqrabil biladi apa mega aqrabil wiladi meganya paling dekatnya daerah ilaihim terhadap ahlihi. Walaha dan ialah bagi salat isya waktani adapun dua waktu, ahaduhuma adapun salah satu dari dua waktu ialah ikhtiyarun waktu ikhtiar, wa asyara dan memberikan petunjuk lahu terhadap waktu ikhtiar al musannifu siapa musannif biqaulihi dengan pernyataan musannif, wa akhiruhu adapun akhirnya waktu salat isya yamtaddu ialah memanjang fil ikhtiyari di waktu ikhtiar ila thuluthil laili sampai sepertiga malam. Wasani adapun waktu yang kedua ialah jawazun waktu jawaz. Wa asyara dan memberikan petunjuk siapa musannif lahu terhadap jawaz biqaulihi dengan pernyataan musannif wa fil jawazi ila tulu'il fajri tsani dan di dalam waktu jawaz isya itu sampai ila tulu'il fajri tsani terbitnya fajar yang kedua. Ais sadiki artinya fajar sadik. Wa huwa adapun as-sadiq al-muntashiru dau'uhu ialah yang menyebar dau'uhu apa sinarnya sadik mu'taridan dalam keadaan melintang bil ufuki di ufuk di langit.
Wa amal fajrul kadzibu adapun fajar kadzib fayatlu'u ialah terbit apa fajar kadzib qabla dzalika sebelumnya shadiq. La mu'taridan tidak melintang, bal mustatilan akan tetapi memanjang, zahiban dalam keadaan hilang, fis sama'i di langit. Atau zahiban bisa bermakna berjalan di langit. Tsumma yazulu kemudian lenyap, tsumma yazulu kemudian hilang. Tsumma yazulu kemudian hilang. Wa ta'kibuhu dan mengiringi kepada fajar kadzib zulmatun apa kegelapan. Wa la ta'allaqu bihi hukmun dan tidak berkaitan bihi dengan fajar kadzib hukmun apa hukum. Wa dzakara Syekh Abu Hamidin dan menuturkan siapa Syekh Abu Hamid anna lil isya'i sesungguhnya ialah bagi isya waqta karahatin adapun waqta karaha. Wa huwa adapun waktu karaha ma ialah sesuatu bainal fajraini yang ada di antara dua fajar. Wasubuhu kemudian yang terakhir subuh ay artinya salatuhu salat subuh. Wa huwa adapun subuh lughatan secara bahasa awalun nahari ialah awal siang. Wa summiyatis salatu dan dinamai apa salat bidzalika dengan subuh li fi'liha karena dilaksanakannya salat subuh fi awalihi di awal nahar. Walaha dan ialah bagi salat subuh kal asri sama seperti salat asar khamsatu awqatin adapun 5 waktu. Ahaduha adapun salah satu dari 5 waktu ialah waktul fadilati. Yang pertama waktu fadilah, wa huwa adapun waktul fadilah awalul wakti ialah di awal waktu. Wasani adapun yang kedua waktu ikhtiarin ialah waktu ikhtiar. Wa dzakarahu dan telah menuturkan kepada waktu ikhtiar al-musannifu siapa musannif fi qoulihi di dalam pernyataan musannif yang berbunyi wa awwalu waqtiha adapun awal waktunya salat subuh tulu'ul fajri ialah terbitnya fajar. Tulu'ul fajri tsani ialah terbitnya fajar yang kedua. Wa akhiruhu adapun akhir salat subuh ialah fil ikhtiyari di waktu ikhtiar ialah sampai ilal isfari sampai terang. Wa huwa adapun isfar al-idha'atu ialah menyinari, berarti terbit matahari. Wasalisu adapun yang ketiga waktul jawazi ialah waktul jawaz. Wa asyara dan memberikan petunjuk lahu terhadap waktu jawaz al musannifu siapa musannif bi qaulihi dengan pernyataan musannif yang berbunyi wa fil jawazi dan di dalam waktu jawaz ay artinya bi karahatin dengan kemakruhan ila tulu'i syamsi sampai terbitnya matahari. Oh, isfar itu masih tak terak tanah kalau bahasa Maduranya. Isfar. Warabi'u adapun yang keempat jawazun ialah waktu jawaz bila karahatin tanpa adanya kemakruhan ila tulu'il humrati sampai terbitnya merah. Wal khamisu adapun yang kelima waktu tahrimin ialah merupakan waktu tahrim. Bahwa adapun waktu tahrim takhiruha ialah mengakhirkan salat subuh ila an yabqa sampai bersisa minal waktu dari waktu ma apa sesuatu la yas'uha yang tidak memuat apa maha kepada salat subuh. Rasulullah pernah ditanya oleh salah seorang sahabat, ayul a'mal atyab ya Rasulullah, amal apa yang paling bagus, yang paling utama untuk saya lakukan ya Rasulullah? Rasulullah memberikan jawaban as-salatu fi awalil waqti, salat di awal waktu. Itu adalah merupakan amal yang utama. Di saat yang lain Rasulullah juga ditanya atas pertanyaan yang sama, tapi jawabannya beda. Ayyul a'mal atyab ya Rasulullah, amal apa yang paling bagus, yang paling utama untuk saya lakukan? Rasulullah memberikan jawaban amalur rajuli biyadihi wa kullu bai'in mabrurin. Mungkin Rasulullah menyesuaikan dengan audiennya, penanyanya.
Yang pertama, kebetulan dia termasuk salah seorang yang di dalam melaksanakan sholat seringkali terlambat, seringkali menunda-nunda sholat, sehingga Rasulullah menyatakan untuk penanya yang pertama, as-salatu fi awalil wakti, itu yang lebih utama, karena kamu seringkali berlambat-lambat di dalam melaksanakan sholat. Tetapi untuk penanya yang kedua, Rasulullah memberikan jawaban, amalur rajuli biyadihi. Ini jangan ditafsirkan salah ini. Soalnya bisa bermakna yang lain. Amalur rajuli biyadihi, ditangani sendiri nanti ini. Amalnya seorang laki-laki, pekerjaan seorang laki-laki dengan tangannya sendiri. Wah, ini bahaya ini. Amal yang paling utama ahlu-ahlu Bandung ini. Pekerjaan yang dilakukan oleh seorang laki-laki, dia tidak lagi menggantungkan hidup kepada orang lain, usaha sendiri dengan bekerja. Wa kullu bai'in mabrurin, dan setiap transaksi jual beli yang mabrur ay la ghisya fi wala khiyanata, yang tidak ada tipu daya, yang tidak ada unsur penipuan dan tidak ada pengkhianatan. Ini sholat harus diseriusi, karena sholat adalah merupakan kunci dari semua aktivitas ibadah seseorang. Kalau sholatnya sudah bagus, maka amal yang lain pasti bagus. Barometernya adalah sholat. Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Itu pasti, jelas, karena sudah ditegaskan oleh Al-Quran. Kalau ada orang yang sholatnya istiqomah, sudah benar bagus sholatnya, tetapi masih melakukan hal-hal yang tidak baik, itu berarti sholatnya perlu dievaluasi. Jangan-jangan sholatnya hanya merupakan sebuah kegiatan yang sifatnya rutinitas belaka, hanya merupakan kebiasaan, tetapi tidak pernah melaksanakan sholat secara berkualitas. Sholatnya masih belum khusyuk. Faslun, ini adalah pasal. Wa syaraitu wujubi sholati, adapun syarat-syarat wajibnya sholat, salah satu asya'a ialah 3 perkara. Ahaduha, adapun salah satu dari salah satu asya, al-islamu